Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hodún hotá leriya. Ítarallá assúm no gorédde hoçé asé? Ítarallá dua gorédde no ni, bekkún dua no ni? Há? Jahannamor gañra muá foóñsai diyé hoódde yían ki dua no né? Yíano dua no ni? Yíano dua, uáno dua, bekkún dua ín. Gorédde maincé bekkúne dua. Zaga óiye dé diyan. Tará jonnotor rastattú jahannamor rastat óiye, jahannamot zaibolla buli tará dua gorédde ri. Ar zuiye jahannamor rasta loiye, jonnotor rasta zehón no lo, no lonor fore, tar baade yalla dua gorédde, jannot jahannamot zaibolla. Yían dua no né? Ze rasta bái zar, hé rasta bái zaibolla buli, asanor sáte zaibolla buli dua gorédde ri. Yían gela tuáñrattú dhoóñr óiye hotá. Ítara tom bosór zase jahannamor rasta dóijje. ARSU mari féler, Muhibullare mari félailo. Tar baade ei bekkúne mitin gorí gorí zase, bála manúic zibá uçé íbare mari féler. Há? Tar baade ARSU zase, giyani, Biza fore mari félailo. Ítara ki loiye de jahannamor rasta? Jahannamor rasta de tol loiye, ítara jahannamot zaibolla uzu, jahannamot zogói, engói rasta uzu gorí di diri. Yían kiyólla dhoóñr gór, dhoóñr talor. Dua no gorér héng hoór. Ítara jahannamor rasta loiye, jahannamot zogói. Héng hoór diri. Maincé yían hóraf hoór né? Ítara aijja 40 bosór, 50 bosór ó fán. Tará de asé, Arkanolla buli zuk gorédde híyan, mani de asé, manúic zedún asé bekkún jahannamor rasta dóra dibolla buli kucíc goijjé de tará. Kiyólla hítara golon, jahannamor rasta dóron, hítara thiañ tulon, hín hái felon, tará gór bañdon, duar bañdon hín. Ruáinggare, mane hók faibolla duñredde no tará. Ítara thiañ tuli hon, Ruáinggare zase beson. De diyane na zikir. Tui hín goijjé diri. Yían ki ham no né, yían ham. Ruáingga zeéne fare éne dukkót fori zogói. Ruáingga zeéne fare éne dukkót fori zogói. Ruáingga inor uiththó noiddo. Cíyan ham no niki? Yían goijjé diri ham. 32 bosór, 40 bosór foijjonto Ruáingga uçí no fare fán. Ruáingga neta ói no fare fán. Ruáingga hók no fa fán. Ítar tuadde yían. No dehón né yá? Mog bagi loi uggúa iyáre de asé, statement niyalai de. Í Ruáinggare faida gorí de diri. Ruáinggare faida gorí, Ruáinggare jahannamor rasta dóra didde. Ruáingga mori zogói, Ruáingga misá hotá mo zindi félai zouk. Ruáinggaye zaga no fouk. Ruáinggaye guc di di tákok, ze honó mikká. Añáráre diya foribó guc, maincóre diya foribó guc. Guc di di táibolla buli kucíc gorédde ítara. ARSU ye. Ítarattú, óde, ítarattú yían duk no né, yían ham no né. Ham goijjé de no ni? Hodún ham goijjé molla. Kemor mazé bála manúic ziín accíl bekkún mari félaiyé. Ar kessú ziyól golai diyé. Tar baade Muhibullare mari félailo. Tar baade de asé en en manúic ókkol mari diyé, yían ekká ham no né. Hottór ham goijjé molla Ruáinggalla. Ziri fuain mariyaré gór duar fura di manúic zon mari, bura manúic, fura manúic bekkún mori giyói ere. Nili no fari, onottú. Yían ki ham no né? Yían ki Ruáinggalla ham gorédde no niki? Ruáingga jahannamot zogói. Yían ham no? Keénge ham ókkol goijjé hoódde ítara? Ettóttor boro boro ham ókkol. Yían tor dhoóñr ham asé né? Ruáinggalla gorédde. Ítara hoódde ki Ruáingga, Ruáingga no fouk. Añárattú thiañ hama foré Ruáingga besi besi. Ítara duan dide, duan fura di félaile tuáñrattú, ítarattú gom, añára maincé ítarattu gom laibo né? Ruáinggar duan, Ruáingga besa duan diyé de no né? Yá tarár hondila akol, hondila de asé hárankur, hondila híyat torá hárankuri hotá ar asé né, Mog loiyaré uggúa iyáre de asé, ar uggúa báiyoré maron. Íte hórak gorók, gom gorók. Mariyaré háte ar gudlaré Mogoré don. Aró hoódde, ARSA loi ARSA gólai de tolla buli aró mari de. ARSA gólai en ducmon óiye. ARSA gólai en ducmon óiye. ARSA ye tuáñra bekkúnolla na larái gorér. Tuáñra tui eçe zai larái gorá no foribó né? Tuáñra larái goródde kemot. Kidnap gorí gorí foicá, maincóttu foicá lor. Kidnap gorí gorí mari féler. Hé, zorai der. Tar bade ARSA ar goríbi no hoó, ARSA ar goríbi no hoó. Héen hoó hoói marer. Ki ham no né ítara? Te tolla ítara jahannamor rasta dóijje, ite zetó moijje, ite tui gorgorai zagói jahannamot. Tui rasta dóijje jahannamot, jahannamot zagói. Ar zumile dua goille guná no óibo né? Mogolla dua no goitto hoiye. Mogolla, Mog moile dua no goitto hoiye. Ítara Mog loi party uggúa. Mogor partyt gile ítarattu din nai. Ítarattu imano nai, kiccú nai. Mogor partyt gile kiccú nai. Moloi dhoór dhoór alem ól aní aré fusár goijjó. Togu ola alem. E giya bátto alem ín no. E mani de asé giya aré ni daktor icáre fusé de alem ín no. Giya aré ya, Dilma moidde aré fusé diya alem ín no. Dilma moidde mani de kemor mani de bekkún raái diye. Ar kemor maincóttu moribár kéyal nai. Kemor maincóttu moribálla kéyal hodin tuthúne nai. Ziín moribálla kéyal accíl manúic, híin bekkún mari félaiyé. Basi basi mari félaiyé. Basi basi tuwai, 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 basi basi mari félaiyé. Yá asé ziín ki hoó mane gulí biyari ól. Kemot ziín asé bekkún gulí biyari. Ére kiccú nai, moloi, mastor zedún asé gulí biyari. E giya wa, dicá bes óiye ól. Buijjó né? Tuáñra gogór báfi zoin hotá. Yá Dilma moidde ze manúic raái di félaiyé, te ítarattú leccar diya foredde, Dilma moidde ttu leccar diya foredde, baade ókkol añárar mara, mara baade añárattú honó rasta nai, añára mari guli goi. Yá ete leccar de zehón dile añára no maijjum, añárar hók kán añára fali zaiyum boi. Tuáñrar hók hone loi dibo de? Hone dibo de loi ekkena dehái do sai. Há? Ar uggúa maincé tuáñra jihad goitto no zaiyóre, ar uggúa manúic aiyóre jihad gorí tuáñrare giya loi dibo de, zaga loi dibo de, híya. Í behaiya hotá no né? Corom sára hotá ín, háiya nai de hotá. Zar dec tattú mari lowa foribó. Héçe Ruáingga zedún kuálar hín bekkúnor hók asé. Hítarattu bekkún suza foribó éçe. Ar ohoman uçé de añárattu ki hóbor né? Ruáingga eduggúa moloi táki, tar baade jihadot no zaiyóre, ar uggúa party bandiyóre de asé jihadot zaito no zodde yián, héttor bura ham ar duniyair mazé ar nai buli hoóm mui. Kuran Córif mazé foitto fata fata jihador hotá hoiyé. Jihadi foriyóre, Kuran Córif fori, Kuran Córifor maáni zani, tar baade giya wa muhtorom bóle, madrasar muhtorom. Kiyór muhtorom ín? Há? Kiyór muhtorom? Hé iyá di ar ARSAr fúañti no goli goi. Há? Hé iyá di Allar hókum Rosulor torikar motin zaiyóre, dóre maramari. ARSA ye zaga kata fazi goijjé. Héçe zodi bettu moinno tale yián raibo kengori? Há? Mane, Sri Lankar Mog, Nepalor Mog, mane de asé Indiyar Mog, Bangladecor Mog, Sri Lankar Mog, giya nani Thailandor Mog, bekkún ettefak óiyore tuáñrare mari farer. Tuáñra bana Ruáingga gún ettefak óiyore de asé goli no faro de, hé tuáñra behaiya hotá asé né? Tuáñrare kene Allah dibo, Allah de asé giya dibo, zaga dibo? Há? Corom nai de hotá, behaiya hotá ín. Tuáñra nize nize saá no foribó né? Nize nize moloittú saá no foribó né? Moloiye na jihad goribo de. Moloiye na jihad zane de. Moloiye Allar Rosule ki hoiyé de yián, mane de jihad zane de híba iye na. Hítarattú na age soddar babot de, hítarattú na giya babot de. Há? Hítara mane de asé jihad no goribo buli hoi, manúic asé de, emam asé de, zaibo de, hítar uddá bon gori ar de asé, kemor mazé iya de asé, leccar dor de wa. Há? Tuáñrare Allah zaga dibo de, misá hotá ín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.